at talaga tiga puna panagrigat ken panagsagaba ikinarigat ken kinanamay iti balaygi ken panakapaay gabukadit kinarigat ti panagbiag panagin na dayo panakigasanggasat ti kinarukuk ken panagkalipat gaput derep narugso alasan adu ketadu dagiti marakrat a pamilya piman dagsanggasat gaput narasi nga ayan-ayat ket panakapaay ti inda masagrap madami dagiti nagasat a pamilya inda nagragsak gaput kinasuri ni ayan-ayat ket balaygi nagunod da aso papa gapukadi kinarigat ti panagbiag panagin na dayo panakigasanggasat ti kinarugko ken panakalipat gaput derep narugso alasan adu ketadu dagiti marakrak a pamilya piman dagsanggasat gaput narasi nga ayan-ayat ket panakapaay ti inda masagrap ngem addamet dagiti nagasat a pamilya ket inda nagragsak gaput kinasudi ni ayan-ayat ket balaygi nagunod da aso papa gaput kinasudi ni ayan-ayat ket balaygi nagunod da aso papa